ko pa kayo sa ako ang utok. Ang mga panghitabo nga nung imorang gipatuyok. Gitarong mantika pero nga nung gingani ko. Gihatag kong tanan pero nga nung gibiyaan ko. Hantod karon kabalo ka, sige ra ko diri nagahilak. Kada adlaw gipasa ng mga kasakit. Luhan ako permirang kapatak. Sige ra ko pangutanas taas. Nga nung sa gugma permirang dabas. Gitarong ka, gihatag ang tanan diha sa imuha. Pero nga nung inguna ni manang imuhang gibalos diri nako. Sa kong kabuhutan ug pagkamaayo nga nung kasakit ang imong gipaylo. Bilito na ko madawat pero karon kayo kinako. Tapos ikaw mabubalik pa, sorry na lang kay dili nako.